Horas ma dihita saluhutna lumubi mahamu di horong ni ama ni huriatta HKBP Keramat Jati punguan ama arbab dohok sudema tahe ama ni huria nadong disadok portibion naing pukotama parsaurata marhite pehadita sadarion alanita parade marroha pikirata jumolo mahita martangiang nahohom di rohat tabe martangiang mahita. Amin. Ta puji matu hatta maride mahita sia bukwede nomor sia ayat sada hupuji holong ni rohamu. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama mar hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani tu hatta di pehadita di bagasan ari sadarion ema sian evangelium ni si Yohanes bidualu mamuka sen ayat 2 satu ayat 10 sada hujahahum ma songonom ma didok alai torang ni arinai diulahi laho tu bagas joroi jadi Roma nasanatoropi manopot ibana laus huddul ibana mengajari nasida dungi di togihon akka siboto surat dohot parise masada boru-boru natar gobbang tujolona di pajongjong ma ibana tusi dunginin na nasida mamadok ibana guru namar lakapilit do boru-boruon gabe tardapot didok patik ni si Musa patingga konod batu tuaka si songoni Yaho dia ma padokmu alai di dok nasida pesongoni nalaho mangujuni ibana do asa adong dalan mangaluhon ibana alai di pauduk Yesus ma ibana manurati doho jari-jarina tutanoi alai dung sai di dati nasida manukun di padirga ma ibana huhut madidok tu nasida manang ise siak kamu naso mardosa maju molo maninggakon batu tu ibana dungi di poduk musema ibana manurati tu tanoi alai umbegi lahu bema nasida sada pinisang ni panggora ni rohanabe jumolo ma akasituai gabe tinggal mahola Yesus akup ni boru-borui na jongjong tisi di parirga Yesus madirina jadi ninna ma madok ibana di dia do nasida inang
dang adong nama dok uhum na tuho jadinin nama dang adong Tuhan dungi di dok Yesus matu ibana ahupe dang uhumok kuho laho maho unang beho mardosa tujuluanon ido sahakna Tuhan Yesus parholong roha na mga lehon partikiat tuhita laho marhamu baon. Akadamang ruas aman ni huriata hakabibek ramat jati. Pungua nama arbab dohot matahe sadok aman ni huriat. Di tonga-tonga ni huriata dohot na adong di sadok portibion. Na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Parhora sama dihamu saluhukna. Di pehadita sadarion disungguli Tuhan tado hita marhiti hatana natar surat di Evangelium ni si Yohaneson. Ima sada sian pangulaun ni Tuhan Yesus uju di Yerusalem ibana rap dohot akka sisianna. Nama nungguli rohatta taringot tubalga ni holong ni rohani di bata. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuganup jolma pardosa. Di Lukas 10 ayat 10 didokon ay naroro anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Debata pasahaton anakna laho paluahon ganup hita sian hadusota. Tongod di manugo niari di hata Indonesia didok pagi-pagi benar. Uju di bagas joro ibana doho akasisian nei di ujuni akasi boto surat dohot halak parise do Yesus marhite sahalak parapuan natar gobang di buan nasida masa halak parapuan namar lakapiliti tujolona jala di pajongjong nasida do uhum ni si Musa tapa hobbar tupati babituhon laho mangujuni ibana hobbar Tuha somalan ni halak Yahudi ganuk parupuan na tardapot marlakapidit di pasahak may bana tu raja manak tu malim manak tu banguhom asa di uhumi khobar tu pangalahona di sarana di rajam di dangguri dohok batu pola sampai mati alai sakap naroa napinatu panasidai dang tawi dang tolapi laho mabahai Yesus tarujun. Garada jupa maila dunasida binain ni hatana nama dok. Manang ise siak kamu naso mardosa ima jumolo maninggak ko batu tu iban. Dison di paingot disungguli do kita. Nasa jol madang arong nalias siad dosa. Saluhu na dohita hea mangulahos salah dohot na salah alani ido masai takas dirok Yesus di jamida minggu 12 Juli na salpu taringot turikot na hita manada diri asa unang gabi si puji diri nama dok naung sitok kita di nguluta tabatudos tuluk kasono maya 41 42 Matius 7 ayat 3 dohot 5 jala gabe dapot haluaudo parupuan natar gobangi molo tapamanat nama saon di buku taon perhatutut tama pasipar do sakap di bagasan rohani bawa alai sakap ni Jahoba do namar si hohot Puda 10 ayat 21 las omma manungguli rohatta tunggorang situtudo aka pangujudan naikon adoban ni ganupita si huton Kristus alai molo marsi hot jala tahango luhod do hatana nasai parbisuhanna jala pargoguan ni tordina do hita laho mangadupi jala dang luason na hita gabi tarujun binain niaka pangujunani hamuaka manami mololam tapamanat muse namasa di turpuk taon
lam takas matong taida balgani asi dohot holong ni rohani Tuhan Yesus dia kahita jolma berdosa. Dak kape lomo rohana dihamatian ni parjahati alai hamu mula ni parjahati do tumudal khodosana na hina lomohonna songon natar surat di buku ni panurirang Hesekiel tulu ayat 10 sadai. Omana pinatuduhon ni Tuhan Yesus tu parupuan natar kobangi. Pola dirok Yesus tu iban. Laho mahong unang beho mardosa tujuluanon. Sianon atu sattama ia tuhatai parholong rohasi tutu. Na mangalehon sada partikian tuganup pida jolma. Laho paubahon pangalahota. Kesempatan kedua diberikan Tuhan agar kita mau bertobat. Asa sianon molotung adong pehahurangan hasalan ni dongatta tuhita tau kak maruhat takamang manal puhon salut salanai jala unang gabeta pasiding ibana alai tapatuduh ma holong nasiat Tuhani laho makka holongi ibana hasogohom ma bakko dohot pangalahona nasuringgani alai haholongi ma dirina songon makaholongi dirita sendiri. Jala tatiru matotong holong ni Tuhan Yesus. Naung pasahaton hosana humokop pita. Gabi mate do Tuhan Yesus Kristus asa dapot hanguluak kita diaka na porsia di ibana. Yohanes 3 ayat 10. Talehom masada partikian di nataha suguhoni bakkona enaking marhite naulu hita paingoton hasalanna laho marhamu baun ni roha ibana jalaman hotong ma tabuat to nibana di bagasat tangyakta asa tung di pargogoy to di ibana laho maninggal hodosana nakita pe tapaloas matod di porbadia mengajari roha hati-hati nang pikirata asa unang pamurahuhi talaho manguhumi jala asa takasita manada hahuranga doho hagaliutta asa siani jupang dihita nang hamubaun ni roha taingok matotong nadirok ni panurirang Yesaya di Yesaya 42 ayat 30 sadai ayat tului arung naung marosahi dang laos ponggol hononna jala subu namar nehet neheti dang laos itoponna hobar tu hasitongan tarias sononna uhum ido naikotaingot asa siano nakkaamang diigil lohita asa marsihohot tita di Tuhani tahanguluhum ma parholong situtudo Tuhatta Yesus Kristus atau kita pe tadi rumai gabi parholong mahita nang di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangiang mahita. Debata Jehovah manami na marhabang sa di banwagijang na hupuji kami marhide Kristus Jesus yoko si palwa kami. Mauliati madidenggan ni basam na palwasok kami tumangihok katami. Mamuji pasangap poko nang pedi tonga ni ganuk bagas nami bi. Atau ngasi marham jalo mapamujion nami doho akatang yang nami jala parbisugi pargugoy kami marsite todim na badiyay. Asa tung margugo kami mangatusi hatami jala tau kami makanguluhoni di ngulu nami. Pasu-pasu mangulu nami salhutna. Padaw kami siyan nasaragam ni parsahiton. Ramoti nang akan naniulani tangan do pikiran nami siganu pari. Di huta di baliat di partiga-tiga di parkatoran. Do dia ka ulaun na meragam na pinasahatmu. Asa totok kami marlas ni roha mangula-ulaw nami jalalas ni rohai makorlas ni rohai diaka pinopar nami di tonga-tonga ni ganup rumah tangga nami ramoti pargugoi jong-jongi nang ganup par rumah tanggaon par saripion nami bi asa gabi rumah tangga namar si hohot kami di asi dohot holong ni rohami dia kaya nakod danak nami natongon
di parsikolan marsiajar lehot tabay bisuk di nasida na mga luluy parkarejo do sirakap ni todi patuduhom may hobbar tu asi dohot lomo ni roham dia kaparianak konon nami na rumah tangga aladak tarudi dope akka pasu-pasu parianak konon asiroham lehom ma pasu-pasu hagabiuni di nasida suak sonima nagsaluhutna kadongan nami na tumangihok katamon manang di dia penasida maringanan homa dohot nama masu-masu nguluna todina dohot saluhut na pinikiran na atong di bagasan ari sadarion manangaha penalaw hula hami dalas sidalanan nami tunggomos mahu pagong gepok kami daging dohot todinami holat tutangammu nabadiyai saut malomoni roham di ngulunami ganuk marsada-sada mar hide Kristus Yesus Tuhan martangia kami tuho amin ta puji matuhatta marede mahida sia bukede nomor 716 ayat 3 di nama mulus sadok ngulun las disomma tapasahat peliata Tapa ujung ma parsaurata rap mangiduhum mahita di tangiang hato patay. Ale amanami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di bonotongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siabari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaw, dohot hagugon, rori hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohan ni debata ama, dohot parsaoran ni todi perbadia ma, namadongani hamu saluhukna. Amen. Horas madihita tuhat tama natotong mangalehon hai pasod dihita. Salam sehat.